Sora njaya vile le weje thile uthesipesha ise uthenga kanjani silambe nje izolo ukuthi imfethe intwana zimnqunqile nje andike ngihlobo ebambe kangalo le weze intwana zangaphe deft nje exactly TV buwethu yebrongo umuntu esevenze jebula magazine safa nje ekuseunikezani bowethu siyachuza nansi platinum uyibona wena jonga manje asilahla esamda kathathu bawo awuna kamakazi jonga nje kumantwana kwenyonga la sesa samanje tak stop manje Lixesha lenzolo kwezizenzo zisikrokro ubugqwemi benjongo sisibetho senkolo koluhambo lwemicondo ndisisikhalo selolo inqayi inhlonhlo ingena ngokhohlokhohlo sisandla sasekhohlo sikuncazela le njongo amehlo zintongo kukuqulutywa zimbono ndilawula amathongo ngesilonda sobuchopho kumango wencopho ndilinyange kulamathomdo khangi kwabaphopho amava enkothovu wasisikhali koluphondlo kwezisolo zibuzaza bagobe neminqonqo ulusu lungabola mabacuthise loo maxolo uqinisa inombolo xa bengeva yile ngxolo yintlwaye volovolo selizisandi semirhono ngorhatya lwemirholo kutyhutyha inzondo kwizikhondo zemiqolo kujekulwa ngemikhonto sixhathise ngezixhobo zizandla entloko imilomo igabhinyongo sisiqholo sombono ilimeva lentsokolo elingabanguleki ngamagumbi yasikolo uthemba Esho mntakatata. Man ingathi yakhala nje efonini. Intoni? Ababo sandile esikaka zase level 2. Ziyaqhela mose esikaka ne. Okay, yeke ndizayilungisa okwam mntasekhaya. Breka mabrikani njobuso I be on crazy wave. Whoa. I'm with the ghost. I'm with the ghost again. You better run away. Whoa. I'm with the ghost. I'm with the ghost again. I be on crazy wave. ukreza man Hey, kuseni sharp ngekho sharp. no man bambe efonini madala bayikhona ishiyana man usithi Uyawale msunu ngisandilwa ngapha level 2. ngiyambona usithi mfethu losoloko usowe ishana ngekokoko mfethu Yiyo la kaka seyiphindile ke ju. Yabona ithathe phansi usisi. ekuse la unqonqanyoko zinto zanini ezimadala Ndiya namhlanje ju. uthini wena lo Kuyanyanzeleka ndiyibhegcwalisela uba ndiyimo ozenzelayo apha ekasi napha kuyo ekasi. Uyaqhela umjidi kwenjenje mfethu uyaqhela one ufuna ufothisa or kanjani mfethu I had cashback umnandi bendikudalela Now I'm dead broke flat uyanzimela kondingabantu I had cashback umnandi bendikudalela Now I'm dead broke flat uyanbaleka kondingabantu sithando sami Yakho wena abo intoni namhlanje utheni nje right phofu Kebelo nto yakho yebundandi lokho yandikhupha ngizixoko sibisi ukhona umshito walapha ekasi onokuye kuhambe nje usidoni ibunjana yikho loo nto leyo ukhona umshito decent ozithandayo noyenza Welcome to Ikasilan Show, where everything started. Kylie Chamfan, 7784. Come, you will get some more. Kylie Chacho,
upon the corner fun. Welcome and enjoy your stay. Come on, ungibona ndinjena ndingurethe namhlanje ndingumrapha ndenzwe yiculture. Zonke ikhasi ziyamkela bonke abantu bayandifela ngoba mna ndenzwe yiculture. Abanye bathi ngisistar kunerap yinja. Hayi,